Phung kaham jotono no haino hai lamsok pirani ta kaisa kwtal vlog o, hinkhe phung kaisiri bachaui ani bwsai no nugui mamo khela bol philwi tongo jao first time. Philwi sibaikha rwngya rwngya tei phano aswk jora philkha. Hinkhe iko philwi tongo tabuk khai o abo tei koi ekta tongkho abo bo jaga ni hinma khai iko buphang yago nukhung saka kwlainai se hinwi nai tanmani soton laimani o jora thangri mansio tei thangri se manlaiya borok iko obo khe bai thangkha. Hinkhe tabuk buphang no raui nai tanwi philwi tongo tamo khorok khai yak sajaknai tabuk khai manbui da rwkha. Phildi, phildi, ayang bukur twi rohordi. Nini horo yak kwlai jai bwle. Rwba romani. Kibu da tamo romano. Yak kwlai tongo no o koyek din. Haile maya phano iko mota moti phil paikha bo mano rabaio obo tanbaio. Yang bwsajwk khai iko. Tini se puila. Tini se puila. Obono buphang kwlai baio. Rano bujao kip kirjago. Omo moso da achai hino. Aswk bwkha bai kaimani phantok rok thaisa phano masa lai mani thaima jakha kisa bisa sakolomni bagwi thailiya ta. Hwnkhe o jaga o tha bo kaijak bo laphuru muitu hai hwnkhe o mang komorni bono mang kholop tongbaikha mang ham tongkha hwnkhe. Mama chaliya phantok aswk. Adar dipo tokno adar dipo. Ta bol kana bagwi bokha thela se ma talang jao kho. Thela bai jara kana ne. Akur hwnwi mama. Akur phaiba khe ang o. Akur. Akur. Kisik se abo. Tisa gana phairdi, bokhai sarimi aro mamang. Ee, kwchar kha. Rwdi, rwdi, tok rwdi mama, tokno rwdi. मैं ही मैं अब तुम्हारे ख्यालों में हूँ। Uma hilik bola sa, abo tangwi tei resek sa, tei phekogwi riya tei waisa. Tabuk khe mui songwi tongo ang. Ta mui song nokno phunuknai. Motor bai laiphang aundro. Buphuru simi chana muchung tongmani pok pogwi tongo. Chana muchung makha balokjak ani amani si thokjago ang ama songmani. Haiphano tini ang song chasina amsa ani khe laiphang kosom wngtha thango. Kakamuk bo rwnai obo nok tongmani ko tei kisa sa soya koi poriskar khai tubujak obo bo rinai motor bai laiphang aundro o. Yang bo khai tei kuni doga swbai ui dogani wa swbai paikha bera bera swbai bera ei. Hinkhe ma hwnkha tabuk ayang tokubura song yang thangkha, tokubura to school thangjak. Wngkha tokuma song miya phungo mungya kami thangmani po. Je miya phungo bong wak wadari kwlang thangmani. Hinkhe wak adar rijak hwnwi ma khe adar wngya hwnwi thango. Hinkhe jotono ani vlog no paithak jora nai tongbaidi. Phungni mai twi chaya koi tabuk hinkhe nok kwtalo sok paikha. Bwrwi khe tangnani chawi maya wng tongkha po ang bagwi. Bono sagarna bo matha kharap khai tongkha ano. Khurlai tamnani wnglai tonglai wngkha ang bagwi. Wachen bwsa hai khe bamwi kaita berem khe scooty chalai phailaikha. Bo khe orono puilani simi. Sab tong bisingo. Tam kereng sasa. Nogo sok paikha, tabuk hinkhe nogo sok pailainai. Rest khailai tonglaio, bwkha twi tukui tongo. School thanani bagwi. Yang khe tokuburani cycle kwtal chalogwi tongo. Rwngkha bwla. Se yongbo. Yongpha. Yongphak. Bo khe yongpha hino, haiphano chwng khe yongphak se hinwi hinai ta. Rwngla ho! Rwngla ho! Rwngla ho! Haiphano sorogo ongkhorya kho bono gari kotor kotor cholio. Nokhola simi no permission. Ni ayango jaga digi ma thangmani karon wngkha, mane bo alka digi tei pillar, mane khe tisa wall tisai tongo do, hwnkhe chini manwi to aro jotono ma twlang bai no, hwnkhe chak baiya, hwnkhe am bagwi ta kaisa room ayango narak di. Hwnkhe ah room chikon sa phano kwrwngya, sofa bai o dressing table eko bo omo chador rok simi phano narwk tei o baki rok ba chini ba aswk manwi bo kwrwi. Aro no swgwi da lai hinwi nai bono samani tamo se bokhok onyo khe rok narwk tonwi rwkha hwnkhe am bagwi wansuk ma thang lai khe chwng bwsa bai kheno. Hwnkhe bo khe to aro puilani simi no aro hwnkhe aro thangwi ma lai thika ta bo bai. Hwnkhe sawi akwi bujugwi phaikha tabuk hwnkhe bahai bahai khe khaijaknai khaijaknai ya. Haiphano kisa ulta pulta wngkha ta, ani je uansukma mote wngliya ta. Aro borok le wall se tisana bagwi it se hai khe bui tongkha hwnkhe, mane it se kai tongkha ah jaga o. Duita line tisai se paikha cement bai it tagwi. Sida riphirikna simi si bo khai lengkha bini bodola. Khe Ani bwsano tukunani tei muthung ri rwkha. Muthung bai kheno tukulaini chwng buma bwsa. Ri hinkhe philasa sui paikha. Tabuk tai philasa sujaknai chomwi kai phaijak khe. Balting bai thaka kaha he balting. Tabuk khe twi rok tukui yakui paikha, twi rok tukui lipstick rok khulna cream rok kisa misa eyeliner rok khulwi nakha. Kun jaga thana kwrwi mama sajokya hwnkhe ani bagwi. Hwnkhe ani mama khai TV nai tongo, hwnkhe bisna bubra gana hwnwi tak bisna si chador tisai ri rwkha, tisawui nai oro swtwi kuphurjak hinwi norok nugui mankha na. Hwnkhe bini chador swlai ri sinani swtwi kuphurjak ba. Hwnkhe yang khe borok iko yang rwjai rok kotor ni aro bachai TV nai tongo pura gana khainai TV hai khe roromwi nai tongo. Hwnkhe tak bini chador bupra oi nai bini chador swlai ri gana kho. Tak khe bisna rok chap bai kha, kubai kha, light off khai rijak kha. Light ri gana kho. Bisna rok chap bai kha hiye bisna rok salai ri kha. Chwng tabuk duita bisna chador mangno use khai tongkho. Je phele phele wngnai. Obo hwnkhe mane thanda wngya ta thui tongya phano. Sutini hwnkhe kisa lori khe thanda thang. Hwnkhe am bagwi o phele phele no mang bo obo baisa waisa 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 khe boi tong. Hwnkhe ang bisna aswk kwrwi chaita na pasta se bebak oborokno romwi. Sutini tongna tinta. O sutini chaita tongo. Hwnkhe o phele phele jat tinta tongo. Aswkno. Aswk bini chador paijakya ang je ama rohormani je kaijak phuru mamani aswk ta. Hwnkhe bo bai kha tamwi tongo tinta, 15, 20, 25 tamwi tongo. Phatsa khe semiya. Tinta 25 tamwi tongo, hwnkhe ongko mutri phai tongo, ang khe o chwrai khe thui paijak tini diporo bo thum bachai se chwng ayang o bagano thanglaio, bagan bolte ayang nok kwtal o ta. Hwnkhe mutri, bo khe mutri phaijak thui paijak bagwi ang khe mutri phai tongkha. Hwnkhe thuna muchung tongkha tei eko. Emne mai hwnkhe to phungo chai paijak je bo mutri thang tongphuru chamani motor aundru bai. Motor kakamuk hwnkhe tei lephang rwui aundru. Sinyang jaga digi o mwkhwtwng nai thangmani tam tam ma mwkhang naidi eko. Thaipung ganthiya, muitu, ombo muitu, chikon jat kotor jat. Borai, swtwi, tei kakamuk. Tabuk khe yango ang mai boksai ri rwkha horni bagwi. Mikhun mui. Mun khai ko nai norok. Mikhun thok rwui aundru. Aundru khainai somari kha ta. Mikhun aundru. Mun kha tabuk khe horni samung paikha. Kwchang ya tabuk. Aswk kwchang liya. Mamire mun bai kubai ta khe dogano sok paikha cha kisa nwnga nang khe bai bo ringo hwnwi nai. Hwnkhe ar bagwi tabuk khe lolo bai surang kok sai tongo, lolo khe kok maya bwla, am bagwi bo khe tail khe kok sai tongo ta. Kwrwi, kwrwi khe ama khobor ta. Buko tam phunuk di bihe nira. Oh my. O bank ni tabuk loan nao, obo loan karmaya diba gari, ya, abo mana hwnjong. Tete bahan. Tongka. Bai bai surangma tonwi rwphaiya, dakhai nogo sokpaikha, hwnkhe tokoma songbo thangmani sokpaikha iko. Tokoma simi sokpai bo bwsai khe tak phano walai SK para song ongkhor torokho. Oko kaka khe thangjak da yango. Hwnkhe kaki song khe thangjak ya. Oh. Tabuk khe time wngwi tongo 7:15, hinkhe, mama, almari khulna swrwngkha, kon, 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 tala se mari sinai obo. Paper rok rwi tonmani obo wngkha hwnwi nai. Moila wngna sini kola. Aya. Bahai nangni mamani yago bo soi rwkha se. Bo se kon kon. Wngkha koni, khachidi. Koni koni ta khuluk de, tabuk sai tongo. Budi mankha bo ta khuluk mang tong sinai jo. Tala siri ma nai tala. Soton khai khulma le. Kita ya tam nisa. Omo sramwi bwswk tiki khaja. O srammani nosto wngya le kaisa phano. Iko nogan twi nwng phwnang riman bhai khe nosto wng thaka sram to khaino. Abo kaisa kuisa nosto. Bo khe bulb no bo fuse wngjak hwnkhe ta khibidi tei sram mano hwnwi hintiro. Nihale bo sram tubui o nogan twi theparma nogan twi tabuk light kwchak se sini. Samno sram na. Duplicate dui number mal bai sramwi rohorjak. Tabuk khe horni mai se pailaikha, sara ta tamwi tongo. Bo hwnkhe mai chabai tei usa bini keyboard romwi tongwi ukha. Hwnkhe chini horni mui tabuk nok to saiman bai khena. Mikhun thaisingo songwi ang dogan thangmani. Abo. Hwnkhe ang bai chalaikha hwnkhe tei phungo ang songmani motor bai kakamuk tei laiphang roundru. Abo mungsa. Hwnkhe ma phungo songmani mulai tongo, mulai to ang gas bari hwnwi chaya. Motor chakhe bo gas bari o do, hai phano mulai hinkhe bahai bai gas bari thango ani. Am bagwi ang khe mulai chaliya, motor bai chakha, hwnkhe tei mikhun aondro bai chakha. Jotono se gas bari tongnai, aondro khe gas bari ya diba. Hai phano upai kwrwi bwle. Hinkhe ang tini ni vlog o jora twino bahai ma tongjak bai kha comment khai sanani ta pok bai di tei jara subscribe khai kurok subscribe khai bai nai twi. Chwng jephuru mutri phaio aphuru no thunai. Tamo yete yete. Ako bai hingare bai hinde. Bai sade. Hinkhe jotono no hor kaham.